Hoy voy a hacer una prueba de sonido sobre esta bocinita que hizo que me las trajo Santa Claus. Así que le voy a hacer una prueba de sonido para ver qué tal suena. Pongo sonido. Chicos, básicamente yo puse esta canción yo la puse porque es la que más me gusta. Esta canción es la que me gusta, mi tío. La voy a colocar. Tu carta de despedida, hasta este día no comprendo por qué me dijiste tantas mentiras. Después de haberte dado tantas rosas, después de haberte dado toda mi vida, recompensa ha sido tu desengaño, con el cual me has hecho mucho daño. ¡Tan bonito! ¡Que viva mi Panamá! A mi corazón todavía le pregunto si te quiere después de haberlo abandonado. Hay un vacío muy profundo en mi pecho al recordar lo que una vez tuvimos. ¿Cómo puede ser que después de tantos años, después de tanta lucha y sacrificio, te vayas sin decirme una palabra? Me dejes solo sufrir un llanto. Y voy para allá. Después de tanto amor, te vas y me abandonas. Ya no puedo seguir así, buscaré a otra. Hoy tú te ríes. Chicos, como pueden ver, realmente esta bocinita pues suena bastante potente. Para mí, ya se la recomiendo. Para mí es una bocina que para mí me suena su sonido me recuerda tanto a una JBL, pero bueno, pero de muy más barata, pero igual suena bastante, realmente potente. Según aquí esta imagen dice que tiene como unos 20, no sé, dice como que tiene tiene muchísimos MPO, no sé qué es eso, pero bueno, lo que significa que creo que es potente.
Ajá.